Tiprasa bolong borok jail ni yokmani yagulo haino hai hamya samungni tei kaisa mamla tongma bai aborokno romphika Teliamura thanani police. Patimung sangrong salni horo Bishalgarh thanani Prabhuram amchaio. Aborokni mung wngkha Jacob Rangkhal. O kothomano twi Teliamura thanani SI Ranjan Biswas saka, Jacob Rangkhal jail ni yokmani yagulo Prabhuram amchaio thangkha. Tei bo 1986 go samung hamya khlaigo hwnwi bini mungwi kaisa mamla bo khlaijakmani tongo. Teliamura thana tei Dorbar nogo bo bini against bono romnani bagwi saklaijakmani tongo a jorao. Jacob Rangkholno jail ni yokmani kothoma saimani Teliamura thanani police. Sangrong sal horo Bishalgarh thanani Prabhuram amchaini Jacob Rangkholno romwi tubujakha Teliamura thanao. Tei bo police officer Ranjan Biswas kothoma thumnairokno sakha, Jacob Rangkholno twi 1986 o kaisa mamla khlaijakmani tei bono romnani bagwi sajakmani. Haini bagwi police rok ler yakarwi Jacob Rangkholno romkha hwnwi. Phasalo Jacob Rangkholno Teliamura thanani police rok bai Dorbar nogo tubujakha. SI Ranjan Biswas sakha, Rajakhorni NCC thanani police lai thangjak sal swkango hamya samungni bagwi Jacob Rangkholno romkha tei jail-o rohorjakha. Tabok haino hai jail ni yokmani yagulo Teliamura thanani police bai romjak phikha. Jacob রামখলের নামে আমাদের থানায় 1986 থেকে একটা ওয়ারেন্ট আছে এক্সট্রিমিস্ট কেসের। ও দীর্ঘদিন ধরে পলাতক ছিল। তো কিছুদিন আগে আপনার এনসিসি থানার একটা কেসে ওকে অ্যারেস্ট করা হয়েছিল। তো আজকে আমরা খবর পেয়েছি সে জেল থেকে আজকে ছাড়া পেয়েছে। তো সে মোতাবেক আমরা খবর পেয়ে আমরা ওকে বিশালগড় থানাধীন এলাকা, ওই প্রভুরামপুর এলাকা থেকে আমরা ওকে অ্যারেস্ট করেছি। তো এর বিরুদ্ধে এখন কি কি কেস আছে? ওর বিরুদ্ধে একটা এক্সট্রিমিস্ট কেস আছে থানায়, non bailable warrant আছে ওর এগেনস্টে। কবে এটা ছিল? এটা 86-এর কেস, 1986-এর কেস।